Today, Awe, Vanda, Noske Yamadantu. Dangi Kosia, Noska Sina Tampikos. Ora Mondi Kita Boso, Noska Opi Kosien. Noska Chidana Tagreg, Noska Pasadush. Agora nós ainda conversamos a mais meio ainda. Mas a Opi Kos não tem nenhum. A minha parega passa três meses. A bisutata tá valente e forte. Chai ou botei? Bom, é atividade aqui tá para nós clausurar a ano 2022 com nós grande não. Nós temos projeto Adopsi Growth Older, então essa aqui tá onde é programa não com nós estudante não a hasi awe para não. Normalmente via para luna não tá visitando na casa, então via para luna também não tá manda carte, manda comida não, puntar em conta vai, então ora não vai casa que não tá queda hora e de 5 minutos que não hasi vega como costuchi com uma mesa atrás estudante, então com não coi bebe. Ma mi era differente quello di uniforme e studiante anche di qua classe, no? Sì, noi stiamo studiante non di help nos zorg en welzijn, lo qual ta juffrou Charinella, anto Milina ta di medewerker sport en recreatie. E siete dos opleiding an kutasi e projekto adoptie groot ouder. Juffrou, come vai quel projekto aqui? Copi di projekto un projekto che bo appega mas na un gene grandi, la bonero non ta hasi e projekto a che facile anto mi da hopi contento che fra Suzy a hasi e projekto a che conosco pa nos pega mas anto nos sa mas tocante di gene grandi. Ba pega mas na grandi contami te che di bo esperienza co e grandi co ba tengo bicita. Ya mi esperienza con mi grandi ta tur di ora mi ba se che mi sora brasa sun ci conta, des et algo un gevoelig hopi dushi co mi non sa compa mi spieghi. È davvero algo pi tushi. Lo vuoi seguire sa che in futuro? Sì, lo mi sigue sì, è sicuro così. Bon, ah, bo combo esperienza sa che. A me a in tushi. Ho bi tushi. A me bi ba ku ene grandi, des mi sa con e bai, però passera conosci con otro ene grandi, sa che che gusta. Combo bai me con eto un esperienza o pi otra. A bo ti incarga ku parte di movie show, che sei nan ki bo tapata sa con. Ah, dorgo de ene grandi porque me botimo aqui que bom po assi paso ene grandi ora não começa a vir a grandi na é creque che de senhor a me prefera assi vega de mesa sin da papia cosna assim o profissional sim ti mas ouvindo mir nos no momento na aqui eu frau Suzy tem mensagem para não sim mi kerbisa e joven andi boneiro pa stima nos grandi nan a planta, nos ta cosecha agora aqui, anto lo ta hopi bon pa nos sinha enorma e valor nan, ku nos ta laga bai perdi. Mas agora aqui é mucha nan aqui, nanto sinha hopi cose que gente grandi nan, e nanti hopi aprecio e amor, e te nanta bisami nan, no que stop, pero ta un ai nos a abdupta, anto otro ai ta un otro un class ta bai abdupta.